Ajir dingklui pen rat chari asong atum sorkar kechari pon longji aphan pura rat aphu aphai kepangrum asai mate votes kachorek asai klembom vangbomsi kijutsi arni Aru niphai 10 arni abangke Karnataka along MLA akilik kepado chunpon pamelo. Labangso vote jokpondet aphi sorkar kechari longji aphan kilik angthek kepaklangponji aphan pura Aru niphai 13 arni votes lakhapon. Labangso Karnataka Assembly along kadokave pangrumpet pen 224 Assembly anghoi aphansi prekjam rat chari asong pen kachepate padoponlo. Sorkar kechari pon longji aphan ke isi rat chari asong atum achitim ra isi mate 113 anghoi an chepalongpon un nangji. Labangso akilik along isi theduk kachelar thekpon longlo. Kachelar abangke lapu henlo. Kedamtang 2018 Karnataka akilik along BJP asong pen 104, INC asong pen 91 anghoi chepalongponlo. JDS asong pen 37 lapen songve atum pen hini anghoi an chepalongponlo. Madu asong atum ta absolute majority anghoi kavedet pen ajok BJP lapen JDS atumsi chelangpet pen sorkar chariponlo. Bonsitame non 2023 Karnataka Assembly kilik angthek kelongpon abangke Bharatiya Janata Party lapen Janata Dal Secular aphan anghong pavang athai avepinsi Indian National Congress atum akenangsot pen akele anghoi chepalongpontanglo. Pining 2023 Karnataka akilik along Indian National Congress pen 137 anghoi chepalongponsi Karnataka along sorkar kechariponji aphan ning cheparongpon pensi chesikpon rintilo. Pu BJP asong atum abang 65 anghoi chepalongponlo. JDS asong pen 90 lapen songve atum pen phli anghoi an chepalongdun rintilo. Congress atum labangso kilik ongdung anghoi chepahaipon ajok INC amaiphu barim Rahul Gandhi sitame hirjume lapen ning karong chepaklangponlo. Karnataka along kachelang selet akulat ke kanghapponlo. Nonke kachinghon akulatsi puthot ingpupon thupo pusi ningjepon. Halapu INC amaiphu Mallikarjun Kharge ahin pen sitame aning karong chipidunsi Rahul Gandhi Bharat Jodo Yatra amei kedengpon along rat armu kachejengdam adim anke phan 99 anke haipon thailo puta thanpon. Non amat komat asong japosi Karnataka Chief Minister anghoi kedengponji ma pu abangke klardak pen than pachiniponpelang. Athe Siddaramaiah lapen Karnataka State Party Chief DK Shivakumar angbongsi ingtangkring pen Chief Minister anghoi aphan amen klangponlo. Banghini asong japo atum ta Karnataka Congress kepangtang along thedung kacherap do lapen song along kangtangkring abangphu atumlo. Lasi aporsi thanponpo komat abangphusi Chief Minister anghoi khipon longji ma puke. Lasi labangso aputhak pachiniponji aphan Karbi Anglong Live langpon-ikbomnoi. National Desk Report, Karbi Anglong Live.